Bisenija Tereščenko, akademski slikar, mozaičar. Diplomirala je i magistrirala na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. Izlagala je na više samostalnih i kolektivnih izložbi. Dobila je nagradu za mozaik Fakulteta likovnih umetnosti i prvu nagradu na Bijenalu mozaika u Beogradu. Autor je više dela za sakralne i javne objekte. Na poziv Emira Kusturice uradila je monumentalne mozaike Mlada Bosna i Konopac u Andrić gradu. Njeno delo mozaičku ikonu Presvete Bogorodice kao državni poklon predsjednik Nikolić uručuje predsjedniku Putinu prilikom posete Srbiji. Magistrirala sam na Fakultetu likovnih umetnosti pod mentorstvom profesora Đure Radlovića na temu Vukovih bajki, odnosno bajki iz njegove zbirke narodnih pripovedaka. Taj mračni svet bajki je svojim arhaičnim temama i motivima idealno pogodan da bude ilustrovan mozaičkom tehnikom koja svojim praiskonskim materijalima, kamenom, staklom, zlatom daje tu neku bogatstvo, prati bogatstvo motiva koje bajke nude. Mozaik je ujedno i zanat kao i ozbiljna likovna tehnika, ima puno sporednih propratnih radnji koje se rade pred izvedbu mozaika i u toku izvedbe mozaika. Koriste se alati veliki i robustni koji zahtevaju održavanje i tako. Ali ja sam negde našla u tom svetu pomoć i trudim se da sada radim najfinije stvari koje jedino ja mogu da radim, dok poverim drugima da mi pomognu. Ove pomoćne stvari, seckanje kamena i tako dalje. Seckanje kamena, izrada pozadine, ornamenata, slova i tako. To je ono što može da se podeli posao u mozaiku. A da li dobri mozaičari moraju da budu dobri slikari, a ne mora dobar slikar da ne znači da će biti dobar mozaičar? Tako je. To je tačno. Dobar mozaičar mora da bude dobar slikar, mora da ima talenta, pre svega za precizan slikarski rad, ali tu je već i pitanje temperamenta, da ima tu smirenost i koncentraciju na sitan detalj, na spor rad koji usporava manir, koji negde nema tog ekspresivnog rada kao u delima nekih slikara koji vole da se razmašu četkom i bojom. Pre nego što počneš da radiš na nekom mozaiku, ti moraš da ga nacrtaš, je li tako? Tako je, prvo nacrtam. Inače, postoje one škole mozaika, da kažem, nekom maniru, gde se uzme šablon kao za goblen i radi se po tome. Ja svojim mozaicima pristupam autorski od početne ideje do krajnje realizacije. Nacrtam skicu umanjenu, zatim je opet ručno uveličam. Nekad se poslužimo i projektorom kada je u pitanju veliki format, kao što je bio mozaik za Andrićgrad ili neki veći crkveni mozaik. Zatim se određuju boje kamena, nemam šablon, nemam mustru i tako, nego sama određujem to. Jedno od tvojih dela je i mozaik Konopac koji je postavljen u Andrić gradu. Možete li na primjeru tog mozaika objasniti kako zapravo nastaje mozaik i koje su faze u njegovoj izradi? Dok sam imala izložbu na Mećavniku, Emir Kusturica je video moj rad i došao je na ideju da neke površine koje trebalo likovno osmisliti ispunim mozaikom. Poverio mi je to i to mi je bila izuzetna čast. Zatim, prvi rad koji je nastao je mozaik na temu Vuče Konopca. To je kao neka slava životu, slava boravku ljudi u prirodi, odnos ljudi prema svojoj sopstvenoj snazi, sposobnostima, jedni prema drugima, gde se neka mala sujeta i želja za nadmetanjem
kroz neki lekovitu dozu humora dobija simpatični, prihvatljiv oblik. I samo u okviru toga, znači to je bila početna ideja da se prikažu ljudi u prirodi. I samo u okviru toga su dobili neke prepoznatljive likove. U tom tvom mozaiku vidimo likove Emira Kusturice, Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, i još nekih ljudi koji vuku taj konopac. Sa strane stoji Novak Đoković koji gricka semenke, skrštenih ruku stoji Branko Ćopić, tu su neke razigrane devojke u voćnjaku, neke guske. Da, pa eto kažem, želim da naglasim da je početna ideja bila običan čovek. Bez prepoznatljivih likova nisu likovi nametnuli temu, nego su se uklopili u taj prirodni ambijent po nekoj težini tog trenutka, težini važnosti sopstvene u tom trenutku i mojih ličnih naklonosti, kao što je moja ljubav prema Branku Ćopiću ili važnost Novaka Đokovića koji nas predstavlja na neki najbolji način, ili ti ljudi kao što je Emir Kusturica i Milorad Dodik koji su negde u nekom duhovitoj pozi, koji su u tom trenutku najveću ulogu imaju u stvaranju Andrićgrada. Znači ti dobiješ ideju, tu ideju nacrtaš i kada si je nacrtala, onda šta se dalje radi? Kada nacrtam ideju, onda je uveličavam na format koji je potreban, koji je zadat ako je narudžbina u pitanju. U format mozaika? Format 1:1, znači veličinu, crtež dostigne tu veličinu koja će biti izvedena u mozaiku. Koliko je to kvadrata bio taj mozaik? Taj mozaik je oko 30 kvadrata imao. On je rađen iz segmenata. Angažovala sam, zamolila i imala veliku podršku svojih koleginica. Nas 4 smo radile taj mozaik. Svaka je dobila svoj deo. Ja sam kao autor nadgledala to da bi ta poetika bila usaglašena u svakom segmentu mozaika. I negde sam izabrala saradnike koji su mi slični po senzibilitetu. Zatim, kada su segmenti izrađeni, figure pojedinačne ili elementi pozadine, one jabuke, krošnje, drveća, onda smo našli veliki prostor, uz pomoć i podršku, naravno, ljudi iz Andrićgrada, veliki prostor gde smo povezivali na podu, jer toliki veliki 130 kvadrata je nemoguće pronaći, a i negde da bi bilo sagledljivo, morali smo na podu da povezujemo segmente mozaika. Zatim, kad se to sve poveže i dobije se jedinstvena celina mozaička na podu, onda se opet isčereči, iseče na komade od otprilike kvadrat veličine. Opet po nekim delovima jedinstvenice po celini, recimo oko figura ili tako, da bi mogli da se montiraju na zid. I oni se tako i u delovima izliju u mozaičku ploču, betonsku, jer mi inače dok radimo mozaik radimo inverznom tehnikom. To je tehnika gde se radi prvo na platnu, lepkom, i zatim se nalije beton na to da bi se dobila mozaička ploča, tako da ono što radite to je odozdo je sama slika. Vidimo na ovim snimcima da ti u svom dvorištu mažeš lica tih likova sa nekom belom masom, a onda ih prskaš vodom. Je li to prednja strana, je li to lice mozaika ili se to lepi na zid? To je faza kada se mozaik pere od tog lepka kojim smo sve vreme radili dok su mozaici bili na stolu i dok su povezivani na platnu. To je knjigovezačko tul platno, zanimljivo znati možda. I zatim se kad se stegne beton i okrenu mozaici se peru od tog vodotopivog lepka i dobije se ravna površina gde su mozaici svi u istom nivou i sagledljiva, lepa
strana mozaika kako smo želeli da postignemo. To je najuzbudljiviji trenutak u fazi izrade mozaika. I onda se to transportovalo u delovima i onda ste ponovo to sastavljali i stavljali na zid, je li tako? Da, to se u delovima u delovima prenosilo, odnosno tako i iskomadan se preneo u Andrićgrad i moj kolega koji je u tome vešt, koga sam zamolila i poverila mu taj zadatak, je montirao taj mozaik na zid u delovima, uklopivši ga kao neku vrstu puzli, tako da slagalice. I zatim se na licu mesta sam na skeli boravila u Andrićgradu i jedno 10-ak dana su se ti vezovi između ponovo retuširali na samom zidu. Koji se materijali koriste za izradu mozaika? Su to prirodni kamen ili imaju nekih veštačkih elemenata? I kako se nađu kamen takve boje da tačno možete da oslikate lice? Vidimo na ovim snimcima da su lica i Novaka Đokovića, ovih poznatih ličnosti, zaista verno, kao da su maltene fotoaparatom uslikani. Da. Evo, na primjer, iako je mozaik likovna, slikarska tehnika, njemu se ne može pristupiti kao što slikar meša boje. Ne može lako da se postigne boja, nego se boje kamena traže jako dugo i sakupljaju na odgovarajućim mestima gde se može naći raznovrsne boje kamena i italijanskog stakla. Zato, eto, svaka boja koju znamo ima hladniju i topliju varijantu, a svaka od tih ima veliku skalu nijansi, od najtamnije do najsvetlije. Koriste se i graniti i mermeri i jako je važno imati veliki izbor kamena. Svaki se različito lomi, treba poznavati prirodu kamena. Svaki komad se ručno obrađuje, osim što ja dobijem tako gotove kockice, ali moram svaki ručno da obrađujem. Znači, veliki izbor kamena je za mozaik, kao slikarsku tehniku, jako važan. Veliki mozaik Mladobosanaca također se nalazi u Andrićgradu. Vi ste radili taj mozaik od 30 kvadratnih metara. Tu su likovi Mladobosanaca, u pozadini je dvorac Belvedere, devojka na biku predstavlja Evropu. Šta je zapravo bila ideja tog mozaika? Profesor Emir Kusturica je negde došao na ideju da se 2014. obeleži ta 100-godišnjica Vidovdan mozaikom koji bi predstavljao Mladobosance i na taj način nekako likovno to obeležio. Da. Taj mozaik je u stvari svojevrsna ilustracija reči Gavrila Principa: naši će sjeni hodati po Beču, lutati po dvoru, plašiti gospodu. I tako imamo zamak Belvedere kao neku paradigmu tih bečkih zamkova, sjeni Mladobosanaca, imamo Evropu na biku kao metaforu. Devojka na biku. Evropa, da. Ta devojka je u stvari Evropa. Evropa, da. A zašto je recimo ona na biku? Pa po tom mitu Evrope na biku, koja se često i prikazuje u slikarstvu, klasičnom slikarstvu koje susrećemo po evropskim muzejima, i negde ona predstavlja kao neku metaforu tih evropskih, malo naglašenih mitski, naglašenih evropskih kao vrednosti, po znacima navoda mogu reći, jer je to neki klasicizam, tako lepota, takozvana pod plaštom okupacije.
Odnosno okupacija pod plaštom lepote. Gledajući ove tvoje mozaike, prosto je fascinantno da su njihovi likovi zaista vrlo verni. To je također rađeno sa koleginicama, vrhunskim slikarima u tehnici mozaika. Ja sam izvela tu nekoliko portreta. Na primjer, portret Gavrila Principa, možda je zanimljivo reći da je metar u visini. I to mi je bio veliki izazov i zadovoljstvo da radim. Velikim delom je od prirodnog kamena. I ostali likovi mladobosanaca su negde odabrani u konsultaciji sa profesorom Kusturicom i negde sam odabrala one koji su svoj život dali u zalog za čast, iako ih je tu bilo dosta u toj njihovoj grupi. Kako ti to uspevaš u kamenu da nađeš kamen te boje koji baš odgovara boji, recimo, njegovih očiju? Pa to je stvar slikarskog osjećaja. Tu se ne može mnogo ni objasniti taj osjećaj, kao što muzičar ne može da objasni kako može neki ton da pogodi, tako i slikar ton, koloristički ton, prosto mora da ima osjećaj da bi pogodio. I, kažem, veliki izbor kamena, da se mogu sve te nijanse predstaviti od svetlosti na licu, plavih očiju, Gavrila Principa i tako senke. Vi ste radili mozaičku ikonu koju je predsjednik Nikolić poklonio Putinu. Ta Bogorodica je velikim delom izrađena na osnovu ikone Bogorodice Vladimirske, a znamo da je primio Vladimir Vladimirović. Eto, možda mala zanimljivost koja nikad nije slučajna. Radila si, oslikavala i mnoge restorane, tržne centre, radila si u Italiji u nekim vilama. Pa eto, mogu napomenuti meni drag rad na Kalemegdanskoj terasi, gde sam predstavila inspirisana tim zidinama i starim tom interijerom Kalemegdanske terase koja je također inspirisana tim ambijentom Kalemegdana. Tu sam radila mozaik na šanku koji predstavlja Kraljevića Marka i vilu Ravioilu i tako. Zatim tržni centar Milenijum. I sada trenutno dosta radim za crkve, narudžbine za crkve. Trenutno radim mozaik koji predstavlja svetog kneza Lazara za crkvu u Andrićgradu. I taj mozaik će biti postavljen i ja verujem postavka tog mozaika će obeležiti narednu proslavu Vidovdana u Andrićgradu. Inače, taj mozaik radeći taj mozaik i istražujući, inspirisala sam se Jefimijinom pohvalom knezu Lazaru, koju ona izradila, vezla je zlatnim koncem na crvenoj osnovi, crvenom platnu. Tako da sam ja se negde, kao da sam se nadovezala, veličajući njen trud, da mozaikom izvezem kneza Lazara i predstavila sam ga tako što drži svoju posečenu glavu, naglašavajući mučeništvo, jer je hram posvećen svetom knezu Lazaru i svetim srpskim mučenicima. Tako da ta crvena pozadina koja će biti na mozaiku i posečena glava, eto, naglašavaju taj motiv. A ornament je također zlatan ornament u mozaiku, je preuzet sa Jefimijine pohvale. Prvo uradim te najteže stvari koje se najduže rade, portreti i najzahtevnije. Tu sam pronašla taj osnovni ton i možete vidjeti te tokove, zahtevne tokove koje je vizantijski način pristup ređenju kamena za crkvene potrebe koji zahteva precizne tokove.
A ovo je tek početak, je li tako? Da, to je tek početak jedne lepe ikone za manastir u Bavanište, u šumi. Mozaik će biti na izvoru čudotvorne vode na koje je manastir sagrađen i Bogorodica će biti sa Hristom, Bogorodica utešiteljka. Jel počinjete prvo od očiju ili... Da, počinjem od očiju. Zašto? Portreta, pa nekako tu tražim izraz i od očiju krenem kao da negde to mi podstakne inspiraciju za dalje. Taj njen izraz mi posle govori koje boje dalje da koristim. Znači, u stvari možda je najteže uraditi prvo boje očiju u smislu da se izabere boja kamena, je li tako? Pa pre svega je najsitnije i najteže. Tu ne može mnogo se improvizovati. Tu svaki kamen mora da ima potpuno određenu, preciznu veličinu, širinu i boju na pravo mesto da bude. Tu su u pitanju jako sitni kamenčići, po milimetar i manje širine. Koja je strana lepija? Ovo je sada negativ. I ovde vidite da je svaki kamenčić ima svoju visinu i ne trudim se da izravnam, da regulišem visinu kamenčića, zato što je ovo negativ. Ovde će se naliti beton, stegnuće to i onda će se s druge strane opraće se ovo platno i lepak koji je vodotopiv, koji je privremen. Inače, ovako može da se prenosi, ovo platno je zato dobro. Kao tepih možete da prenosite mozaik. I kad se stegne, opere se i dobijemo jednu iznivelisanu površinu sa kamenčićima prirodnog kamena i italijanskog stakla. Ovde možete videti kojim ritmom ja najčešće koristim boje. Da, gde ovaj obojeni kamen na neki način oboji ovaj prirodni kamen, gde staklo oboji prirodni kamen, a prirodni kamen neutrališe taj intenzitet stakla i ovo što sada vidimo izbliza će na distanciji biti jedna onako živa slika koja treperi životom tih boja, a opet je objedinjena. Ja trudim da uklopim prirodnu boju kamena sa italijanskim staklom približnih boja i onda to bude lepo objedinjeno iz daleka. Kada se radi mozaik za crkvu, tu su u pitanju pedantni, strogi tokovi, jasne konture, pedantan crtež i kanoni u svakom smislu trebaju da proprate taj mozaik. Tako da nekada donatori kad nisu imali novca da priušte sebi mozaik, kao recimo u manastiru Mileševi, umetnici su bili prinuđeni, odnosno da bi podražavali tehniku mozaika koju su videli u Carigradu, oni su iscrtavali kockice mozaika, na pozadini iscrtavali kockice podražavajući tehniku mozaika, jer je mozaik carska tehnika, skupa i zahteva puno vremena i puno vrhunskih umetnika i skupog materijala. A za koje crkve si radila mozaik? Radila sam sad, zadnje što je postavljeno je mozaik Gospoda Isusa Hristosa u crkvi u Jagodini od 3 metra kvadratna. Imaš i školu slikanja? Da, imam školu slikanja, crtanja i mozaika. Tu onako samo kratko posvećujem svoje vreme tome. Inače, trudim se sada da radim samo ono što najbolje znam i da što više posvetim vremena onome što jedino ja mogu po mom kriterijumu da postignem u okviru svoga životnog dara i zadatka. Bisenija Tereščenko,
akademski slikar mozaičar.